Estudante universitáriu Timor-Leste husu governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun atu redús taxa administrativa ba veíkulu sira liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha Kampus Sentrál Dili, kinta-feira ne'e, EUTL ezije hato'o lian no preokupasaun povu nian ba ukun-na'in sira. Portavós EUTL, Natalizio Nunes Martins, hatete Dekretu-Lei númeru 17/2026, kona-ba estabelesimentu taxa administrativa ba veíkulu sira hanesan karreta no motorizada, EUTL rejeita tanba dekretu-lei ne'e hatoran povu maubere-oan no prejudika liu ba povu ki'ik sira ne'ebé mukit liu. Tanba ne'e, husu governu atu hamate ka halakon lei refere, tanba lei ne'e viola direitu no interese lejítimu povu nian. Lei, Dekretu-Lei númeru 17/2026, ne'ebé ko'alia kona-ba estabelesimentu taxa ba veíkulu, ka motór no karreta sira, no kondutores sira. I ami, EUTL la aseita ho dekretu-lei ida-ne'e. Tanba dekretu-lei ida-ne'e só hatodan de'it povu maubere. Tanba se ita haree rejime anteriór, ka dekretu diploma ministeriál ida uluk nian, ne'e ladún fó beban ba povu, mas dekretu-lei ida-ne'e mak agora daudaun mosu, ne'e diferente ho ida antes ne'e. Ida-ne'e prejudika tebes ba povu maubere ne'ebé loroloron 1 dolar de'it nia labele hetan, oinsá mak nia bele selu taxa ne'ebé maka boot la halimar. Entaun ida-ne'e EUTL la aseita, no husu ba governu, Konsellu Ministru, ba Ministériu Transporte Terrestre no Komunikasaun, ba mós Prezidente da Repúblika, ba bankada parlamentár sira, ba PDAJ, ba instituisaun relevante sira, para atu bele hamate ka hapara lei ida-ne'e. Tanba lei ida-ne'e viola direitu no interese lejítimu povu nian. Tanba ne'e mak povu la aseita atu bele kria lei ne'ebé fó todan ba sira. José da Costa, nu'udar mós portavós EUTL, rekoñese katak taxa administrativa sai polémiku no fó impaktu negativu ba motorista sira, tanba daudaun ne'e presu mina mós sa'e hela. No portavós EUTL ne'e ameasa karik ukun-na'in sira la iha resposta pozitivu ba situasaun hirak ne'e, maka EUTL sei halo asaun pasífiku hasoru ukun-na'in sira ne'ebé foti desizaun la a favór ba interese povu nian. Taxa tarifária ka taxa ba transporte sira. Ida-ne'e ha'u hanoin média sira hotu hatene, públiku tomak hatene, tanba problema ida-ne'e sai polémika iha públiku. Em que fó impaktu negativu ba motorista sira. Tanba taxa ne'e, sorin seluk, mina ne'e folin sa'e la hatún, mas aumenta tan taxa. Ida-ne'e problema boot. Mina folin sa'e, tanba ita haree katak problema iha nivel mundiál, entaun afeta hotu-hotu. Entaun, ita-nia governu subsidia ona ba kompañia Eto. Por bola osan hamutuk 168 milhões. Para atu halo saida? Para normaliza mina nia folin. Atu sa'e ne'e mak tanba Estadu ka liuhusi governu fó subsídiu ba ida-ne'e. Para atu nia folin ne'e labele sa'e. Mas no fim, osan governu fó tiha, i depois nia folin sa'e nafatin. Ida-ne'e mak ba ita injustisa boot tebetebes iha Timor. Osan ne'e fó tiha, depois nia la hatene osan ne'e nia atu lori ba ne'ebé, depois mina folin sa'e nafatin. Ida-ne'e signifika katak injustisa boot iha Timor-Leste perante povu barak, povu maubere barak ne'ebé mak sei kiak, sei terus, sei mukit, no hasoru problema estruturál barbarak. Ida-ne'e prátika ida ne'ebé maka la di'ak iha ita-nia país Timor-Leste. Tanba ne'e mak ita la konkorda ida-ne'e. Ne'ebé ba ezijénsia hirak ne'e hotu, ohin aprezenta ona. Alternativu ikus mak ida-ne'e. Ohin ita halo komunikadu imprensa, mas bainhira sira la iha resposta pozitivu ruma ba ida-ne'e, ita sei dudu ba asaun manifestasaun, saida mak akontese tinan kotuk no bele liu fali ida-ne'e sei akontese. Iha mós objetivu prinsipál husi Dekretu-Lei númeru 17/2026, maka atu estabelese taxa administrativa no rekupera kustu ba servisu prestadu iha administrasaun públika relasiona ho transporte no veíkulu sira. Portantu, diploma ida-ne'e la iha intensaun atu fó presaun ba públiku, maibé hakarak atu hadi'a funsionamentu transporte sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.